Een scheenen Nomeddach un Gottes Säajen woat en jiedrem eenen jewenscht. Hia von Oasis, Chihuahua. Hia rät Duf Woll met die un ekj frei mie, daut ekj daut Väarajcht ha, die to bejreessen, die Gott sien rikja Säajen wenschen. Ekj frei mie, daut ekj daut Väarajcht ha, noch emma bie aun en soone Gruppen aus dit nenn to räden. Ekj bedank mie uk fa jiedrem eenen, wäa doa deelnämen deit, wäa doa uthelt, en CWJ Gruppen bennen to sennen, bennen to bliewen, horchen, bäden fa CWJ un soo wieda. Weet jie, wie sent aufhenjich von june Jebäda, om daut wie de gaunze Organisation handlen kjennen, daut wie daut rajcht doonen kjennen. Wie wellen dee christlich haben. Wie wellen haben, daut saul aula fein schaufen un doatoo brukt daut Jebäda un doatoo brukt daut krakjt die, daut du bäden deist fa CWJ. Dankscheen doafäa. Wie wellen ons vondoag hia een Wuat väafieren un wie wellen ons opp daut ieeschtlich froagen, waut es daut Himmelrikj? Waut jeft die daut fa Jedanken, wan ekj hia soon Bilt nenschekjen doo met de Wiendruwen? Wan daut sajen deit, daut daut Himmelrikj es vejlikjt met een Wiengoaden. Un woo meent daut vondoag krakjt? Waut es daut vondoag krakjt? Un äwa daut well wie een kjlien bät vetalen. Wie wellen een kjlien bät ons hia Jedanken äwa moaken, waut meent daut, wan daut sajcht, waut es daut Himmelrikj? Weet jie, gaunz kort haud wie soone Unjahoolunk un doawäajen finj ekj daut sea wichtich, mol to räden von, daut wie ons aus Christen froagen doonen, waut es daut Himmelrikj? Wan doa woat wäa no mie komen, ooda wan doa wäa no mie kjemt, daut lot ons Kjint sennen, ons Grootkjint, ons Brooda, ons Partner, wäa emma han. Un dee froacht, waut es daut Himmelrikj? Weet jie, sea, sea väle Menschen, dee weeten nich, waut daut Himmelrikj es. Dee jleewen, daut woat noch mol komen. Daut es noch mol doa aun jane Sied irjentwua, wan wie von hia wajch sent, wan wie jestorwen sent, wan wie ieescht, jo, wan wie ieescht von hia en eene aundre Tiet nenjegonen, noch mol woat daut Himmelrikj komen. Oba bie die un bie mie, waut meent daut, wan daut sajcht, waut es daut Himmelrikj? Weet jie, wäajen waut daut wichtich es, daut wie ons doa mol eene Froag un Sorjen äwa moaken doonen, daut es dee Plauz, wua du un ekj en de Eewichkjeit sennen wellen, fa emma. Weet jie, un daut es soo een wichtja Plauz. Un wie weeten nich, waut daut meent. Wie weeten nich, waut daut es. Väle weeten, väle weeten nich. Dee weeten nich, waut meent Himmelrikj. Gottes Rikj. Waut meent Gottes Rikj? Waut es Gott sien Rikj? Woo well wie aun Gott sien Rikj schaufen, wan wie nich weeten, waut daut es? Doa es een Plauz, wua wie wellen sennen, no dise Tiet. Un wie weeten nich, wua, na jo, wie wellen em Himmel sennen, oba de Bibel rät noch mea waut aus bloos von Himmel. Krakjt doa well wie vondoag nenn kjikjen. Ekj kjikj jrod un daut deit een bät wee, oba daut es een Doont. Von väaje Mol daut ekj räden deed, krakjt hia en dise Grupp Famielje met Gott, dan sent mea aus 20, waut hia sent rutjegonen, veleicht een Schoof mea. Un daut es uk krakjt een Doont, wan daut es wäajen daut ekj jerät ha, oba daut es nich soo goot, wan daut doawäajen es, wan wie ut Gott sien Wuat jerät han. Weet jie, wan wie een poa Wieed ut Gott sien Wuat räden doonen, dan sell wie horchen un dan sell wie seenen, waut haft Gott krakjt to sajen, waut well Gott sajen vondoag to mie. Weet jie, daut es daut eensje Wajch, de eensje Wajch, woo Gott to ons räden kaun, bloos derch sien Wuat. Vondoag well wie ons fa dit een kjlien bät Jedanken moaken, waut es daut Himmelrikj? Aun Matäus 20, Varsch 1 bat 16, daut sent een bät Een Deel Varsch sent 16 Varsch, oba ekj woa nich aunhoolen, ekj woa bloos eemol soo äwaläsen. Un ekj jleew, daut woat ons nich lang väakomen, daut woat nich sea schwoa to vestonen sennen, daut woat gaunz fein schaufen. Un dan hab wie Bibel jeläst. Wan wie äwens nuscht woaren jelieet haben, dan woa wie bloos loten dit to Hoaten gonen, waut ekj hia läsen woa. Horch nich no daut, waut ekj to sajen hab, horch no daut, waut de Bibel to sajen haft. Matäus 20, von 1 bat 16. Met daut Himmelrikj es daut soo aus met een Eajendeema. Hia woa wie dit, bloos dän ieeschten Varsch woa wie aun ons Kopp hoolen, daut wie weeten, wan ekj froagen doo, waut es daut Himmelrikj, von hia wieda, dan woa wie krakjt weeten, wan ons wäa froagen deit, daut wie weeten, waut daut Himmelrikj es. Daut Numma 1 woa wie sajen, daut es daut, wua wie noch emma, wua wie emma bennen sennen wellen, no dit Läwen. Nu woa wie noch eemol aunfangen to läsen. Met daut Himmelrikj es daut soo aus met een Eajendeema, dee tiedich zemorjes jinkj Oabeida meeden, aun sienen Wiengoaden to oabeiden. Aus hee sikj met an eenich wort, an een vollet Doagesloon to tolen, schekjt hee an aun sienen Wiengoaden. Un aus hee Klock 9 rutjinkj, sach hee noch aundre opp dän Moakjtplauz stonen, dee nuscht to doonen hauden. Un hee säd to an: Got jie uk aun mienen Wiengoaden oabeiden, un ekj woa junt jäwen, waut rajcht es. Un see jinjen. Un aus hee opp Meddach rutjinkj, un Klock 3 Nomeddach wada, muak hee daut jrod soo. Bie Klock 5 jinkj hee noch eemol un funk noch emma soone, dee sikj romstunden, un hee säd to an: Wuarom sto jie hia dän Dach äwa un doonen nuscht? See säden to am: Wiels ons kjeena jemeet haft. Hee säd to an: Dan got jie uk aun mienen Wiengoaden oabeiden. Aus daut ieescht Owent wort, säd de Eajendeema von dän Wiengoaden to sienen Husvoda: Roopt de Oabeida un tolt an äaren Loon. Fang bie dän latsten aun, un soo bat du bat dän ieeschten best. Dan kjeemen dee, dee Klock 5 jemeet wieren, un kjrieejen jieda een vollet Doagesloon. Oba aus daut bat de ieeschte kjeem, dochten dee, see wudden mea kjrieen, oba see kjrieejen uk jieda een vollet Doagesloon. Un aus see daut kjrieejen, grunzten see äwa dän Husvoda un säden: Dise latste haben mau eene Stund jeoabeit, un du hast an ons jlikj jemoakt, dee wie derch de Doageshett de Laust jedroagen haben. Hee oba säd to eenen von an: Mien Frint, ekj doo die kjeen Orrajcht. Worscht du die nich eenich met mie fa een Doagesloon dän Dach to oabeiden? Nemm, waut die jehieet, un go. Ekj woa de latste soo väl jäwen aus die. Darf ekj met daut, waut mient es, nich doonen, waut ekj well? Ooda best du aufjenstich, wiels ekj soo miljäwrich sie? Soo woaren de latste de ieeschte un de ieeschte de latste sennen, wiels väle sent beroopen, oba weinje sent utjewält. Bat soo wiet daut Wuat Gottes ut Matäus Kapitel 20. Dit es een Aufschnett, waut nich darf utjebätat ooda irjentwaut, daut es soo kloa aus et woaren kaun. Nu well ekj die noch eemol froagen, waut es daut Himmelrikj? Un schaufst du aun daut Himmelrikj bennen? Weet jie, de Soton haft ons waut kunt enbillen. Väle Menschen haft hee kunt waut enbillen. Un weet jie, wie stonen aus een Christ opp de Akj von de Moakjtplauz un de Voda sajcht: Woosoo go jie nich uk aun dän Wiengoaden nenn un schaufen doa? Weet jie, de Soton haft jesajcht: Go du bloos fa die auleen un lot jane doa schaufen, lot dee en daut Himmelrikj schaufen. Wan du uk, bekjan die aus een Christ, oba soo lang daut du nich met Jesus gonen deist, soo lang daut du nich aun disen Wiengoaden nenn gonen deist un schaufst doa, un dan es aun daut een Goot un doont. Weet jie, daut es daut Thema von dee. Wie sent ons Gott selfst. Wie derwen nich mea aun aundre froagen, wie derwen nich mea de Jemeenschoft han, weet jie, väle Menschen, dee woaren vondoag wajch foadich met no de Kjoakj foaren, wäajen daut es nich rajcht jeprädicht jeworden, dee haft too hinjsch jerät, ooda dee sajcht bloos emma daut selwje, ooda soo väl aus du, wie uk wellen väajäwen, weet jie, daut brukt nich mea no de Kjoakj foaren. Wie woaren, wan ons waut fälen deit, dan woa wie Google froagen, dee woat ons daut aula sajen. Un dan darf ekj nuscht met dän aundren to doonen han. Halpt je aulmol nuscht. Weet jie, daut es, wie wellen nich en daut Himmelrikj schaufen. Wie wellen nich, wie weeten goanich, wua daut Himmelrikj es. Doa wua wie wellen fa eewich doa sennen un wie han nich Uträd, wua daut es, waut daut es. Weet jie, vondoag well wie daut gaunz kloa moaken. Wan ekj wudd mol froagen, wan du wudden, ooda ekj well daut es dit froagen, waut meent daut vondoag de Wiengoaden? Wan de Bibel sajcht, go du uk aun mien Wiengoaden schaufen, daut hab wie jeläst en dän gaunz ieeschten Varsch, daut daut Himmelrikj soo es aus een Wiengoaden. Waut moak wie ons dan fa een Bilt? Wua mott wie dan schaufen gonen? Mott daut een Wiengoaden sennen? Weet jie, daut wia 2000 Joa trigj, wua Jesus dit Biespel brucken deed. Weet jie, dee Menschen läwen aul nich mea. Vondoag es de Schreft fa ons gaunz, gaunz nie. Un nu sajcht hee, wie sellen uk gonen aun dän Wiengoaden schaufen. Oba irjentwoo doo wie goanich. Waut moak wie ons nu fa een Bilt? Weet jie, waut ekj fa een Bilt hab, waut sea, sea needich es un wua de Wiengoaden es? Weet jie, daut es opp de Gauss. Doa wua aul dee veloarne Menschen läwen doonen, daut es de Wiengoaden vondoag. Weet jie, daut Himmelrikj es en ons bennen. Wie han en, ieescht emol, aus wie noch 5 Joa oolt wieren, aus wie 6 Joa oolt wieren, bat 10 Joa oolt wieren, dan wort ons aul emma dit jefroacht: "Was ist das Reich Gottes oder worin besteht dasselbe?" Un dan sajcht et doa: "In dieser Zeit ist es in allen Gläubigen und besteht in Gerechtigkeit, in Friede und Freude in den Heiligen Geist. Nochmals aber ist es das ewige, selige Leben bei Gott und allen Auserwählten." Weet jie, doa es daut Rikj Gottes en ons, von dän Dach aun, aus wie ons ieescht bekjieet hauden, aus wie werkjlich aun de Erleesunk jleewen deeden, dan wia daut Rikj Gottes en mie bennen. Wua es daut Rikj Gottes? Waut es daut Rikj Gottes? Daut es en mie bennen. Wan ekj Gott en mie bennen hab, dan hab ekj Gott sien Rikj en mie bennen. Nu saul ekj schaufen gonen. Waut es de Wiengoaden? Daut es dee, wan wie doa opp de Gauss en Indien seenen doonen, waut doa besopen veleicht aun de Sied wajch lijen deit, daut saj ekj bloos mol jrod soo, dan sell wie doa aun dän Wiengoaden jrod nengonen. Nu well ekj die noch eene Froag froagen. Wan du wist, daut doa 1000 Menschen stoawen deeden un von onjefäa 999 Stekj von dee, waut doa nu en daut näakjste Joa wudden stoawen, dee jinjen en de Hal nenn. Wurscht du, wudd ekj jleewen, daut et dan nu Tiet wia, daut wie jinjen dee 999 woarnen fa de Hal? Wan wie dit wisten, dit es bloos eene Tol, waut ekj hia jrod soo saj, daut ekj well meist opp dit noch mea sajen. Oba wan doa nu 1000 Stekj stoawen, dan wie wisten daut, hia wieren nu 1000 Stekj en de Rieej, dee wudden en dit näakjste Joa aula stoawen, un 999 Stekj von dee, dee jinjen en de Hal nenn. Waut wudden du un ekj doonen? Weet jie waut, de Menschen, waut daut jestudieet haben, waut daut studieren doonen un waut ons daut jesajcht haben, weet jie waut dee sajen? Daut sent nich 1000 Stekj dit Joa. Daut sent 1500 dän Dach, waut doa stoawen doonen. Un de gaunz jratste, de mieeschte Menschen, dee haben nich Jesus. Mien Frint, waut es daut Himmelrikj bie mie un bie die? Es de Plauz bie ons waut wieet, well wie en dän Himmelrikj schaufen? Ooda well wie daut Wiengoaden nanen, well wie doa schaufen? Weet jie, wan daut woa nich aules bloos soone schmocke, bleiwe, pungels, seete Wiendruwen sennen, daut es goanich von waut daut hia räden deit. Daut sent de veloarne Seelen, waut doa nich weeten, daut et een Jesus jeft. Un du un ekj, waut dän han, wie weeten nich mol, waut daut Himmelrikj krakjt bedieden deit. Eena un de aundra weet, oba lang nich aula weeten, waut daut krakjt bedieden deit. Nu well wie ons noch een aundre Städ een bät läsen ut de Bibel, om seenen, waut daut doa sajen deit. En Johanes Kapitel 15, doa Varsch 1, un hia well wie bloos sas Varschen läsen. Ekj sie de rajchte Wienstuck un mien Voda es de Wiengoadna. Weet jie, hia woat ons daut gaunz krakjt erkjläat, waut de Bediedunk es von daut Himmelrikj un von dän Wiengoaden. Woo daut schaufen deit, daut es goanich doa een groota Goaden, veleicht 5 Acka, veleicht 10 Acka, veleicht 100 Acka met schmocke Wienranken doa bennen. Dit woat hia veleicht gaunz kloa rutkomen, om waut et hia gonen deit. Ekj sie de rajchte Wienstuck un mien Voda es de Wiengoadna. Jesus sajcht et hia selfst, un aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf, oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut see mea Frucht brinjen kjennen. Jie sent aul derch daut Wuat jereinicht, daut ekj to junt jerät hab. Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun de Wienstuck blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Ekj sie de Wienstuck, sajcht Jesus, un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Wäa nich en mie blift, dee woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten, de wajchjeschmätne Rank vedrieecht, dan woat dee oppjesaumelt un em Fia jeschmäten un vebrent. Waut bediet daut, de Wiengoaden? Aus ekj äwa dit nodenkjen deed, dan docht ekj soo, väl kloara aus dit schauft et nich to sajen, aus waut et hia krakjt jeschräwen steit. De Wiengoaden, dee es soo kloa, daut et to seenen es, waut wie doa to doonen han, waut wie nich to doonen han. Ekj hab hia noch een poa Schreftstäden, waut wie onbedinjt weeten sellen kjennen. Numma 1 es, waut es daut Himmelrikj? Nu well wie ons mol froagen, waut, wan een Mensch stoaft? Bloos mol ons Froagen stalen. Wie han ons daut hia nu väajenomen, waut daut Himmelrikj es, waut de Wiengoaden es, schauf wie doa bennen, schauf wie doa nich bennen, woo woa ekj aun irjent waut bennen schaufen, wan ekj nich mol weet, waut daut es, wua daut es, waut daut krakjt meenen deit, woo kaun mie daut een Interessant jäwen, irjent waut to schaufen, oba krakjt nu, nu well wie ons een gaunz aundret Bilt moaken von waut es de Wiengoaden, un dan woat ons daut sea groote Moot jäwen to schaufen. Nu well wie ons dise Froagen stalen. Waut, wan een Mensch stoaft? Daut es aules. Bloos met een Froagtieekjen doahinja. Waut, wan een Mensch stoawen deit? Ekj säd, doa es 1500 Stekj een Dach von onjefäa, waut doa stoawen doonen. Deit ons daut waut ut, wan doa een Mensch stoawen deit? Entschuldicht mie. Waut moakt ons daut ut, wan een Mensch krank woat? Wan hee krank es un stoaft, dan es doa dan mea Hopninj, wan hee ieescht krank woaren deit un dan stoawen deit? Dit sent bloos Froagen, waut wie onbedinjt ons noch mol väafieren motten, wäajen en dit läw wie. Un dit es aules en daut Rikj Gottes. En daut Himmelrikj. Hia passieren dise Dinja. Noch eent, waut wan een Mensch, waut wan een Mensch en Sinden läft? Daut seenen wie uk emma. Wie sent dee, waut em Himmelrikj schaufen doonen. Oba waut wan een Mensch dan nu en Sinden läft? Waut wan een Mensch nich en Sinden läft, weet oba nich, aus hee ooda see Jesus haft? Waut jeft ons dit fa Jedanken? Weet jie, vondoag well wie nich Wiendruwen plekjen. Vondoag es dit aules en Wiengoaden. Waut mott wie doonen? Waut kjenn wie doonen? Woont sent de Ranken, waut doa aul nich mea aun de Stud aun sent? Ooda woo lat ons daut, woo väl Ranken fälen doa to reinjen, daut see kjennen Frucht brinjen? Wie haben ons daut doa jeläst, daut wan see aun de Stud bliewen doonen, un dee deit de Voda reinjen, om daut see kjennen mea Frucht brinjen. Dise Froagen, dee well wie ons froagen, un dan well wie dise Froag beauntwuaden, woont daut Himmelrikj es, wan wie aul dise Menschen seenen hia. Weet jie, Menschen stoawen, eena no däm aundren. Eena es krank, eena haft een Heart Attack, un de Sterwefälle sent wie emma wada doot jefunden. Dee sent aule en de Eewichkjeit, wan see hia han de Uagen toojemoakt. Un daut sent wie em Himmelrikj. Ekj un du, wan wie en daut Himmelrikj schaufen doonen, dan well wie no dise Dinja kjikjen. Wan een Mensch stoaft, opp waut fa eene Wies stoaft hee, ooda sull wie noch doa waut too sajen? Waut es daut Himmelrikj un wuarom besteit daut? Daut wensch ekj, daut de Herr mucht werkjlich Jnod schenkjen, bloos eemol äwa notodenkjen. Waut, wan de Menschen no mie komen un han Froagen, daut wie dee woaren kjennen beauntwuaden. Mucht de Herr Jnod schenkjen. Amen.